Ser çavan û bi xêr hatin. Rêveberiya Kobanê. نارينيه أصفهانية مديرة مكتب اليونيسف في حلب، وهي عم تعبر عن صورة رجعت مجتمعنا لحضاراتهم. UNICEF bûn yanî û ferîqê wan î girêdayî eleqdarê ê avê, ê kehrebê, ê seha, ê perwerdê. Yanî beş beşî bûn, hevalê wan bi wan de girêdayî, her yek girêdayî cîhetekê lakin di bin îşrafê UNICEF de vana tev vî rengî hatine. Hatin li vê derê bişopîn yanî ka rewşa Kobanî çi ye, rewşa va saziyên eleqdar ê ku me bi nav kirî yanî av, kehrebe, înternêt, perwerde, tenduristî, aborî, efran, nan çêkirinê wê dixwazin va cî wê jî bibînin. Di heman wextê de va kesê me ku ji gundan derbasî hindir bajêr bûne cî ku me ji wan re çêkirî yanî cî ku ketinekî ye camî ne, mekteb in, dibistan in, rewda ne, hedanat in yanî dixwazin çavekî lêxin çavê serî xwe bibînin yanî ka rewşa wan çi ye. Îhtiyacî çi ne dixwazin yanî roportaj niha ew e yanî wek dixwazin agehan bigirin dilê xwe re û di heman wextê de kanibin yanî bersifê bersifdayînê va pirsgirêkê ku niha li Kobanî hatî çêkirin di encamê vê dorpêçkirinê de yanî me jî di alî xwe de me hinek girêdanê siyasî pê de çêkir yanî dorpêçkirineke yanî bi xwe Şer bi xwe xerabî bi xwe re tînin. شكرا كتير لحضرتكم على استقبالكم لنا. محمود جلو مدير قسم البرامج بمكتب برنامج الأغذية العالمي حلب. يعني في عندهم احصائيات بعدد. هذا الحصار على كوباني أنا أتساءل أنا كمواطن سوري ومن المكون الكردي بكل أسف يعني أتطرق إلى هذا الموضوع لماذا كوباني تم حصاره؟ وحاولنا التواصل مع محافظة حلب مع أستاذ محمد عبد الغني ومع أستاذ علي حنورة. الحضانات يعني هاي بشكل عام، بالاضافه في اماكن عامه.